Selamat datang sahabat, terima kasih sudah mampir di channel kami. Semoga bermanfaat. Amin. Ndak. Saya tuh punya zikir pribadi dan itu tidak, istri saya, anak-anak saya ndak tahu. Saya harus punya zikir tertentu dan ibu-ibu juga harus punya. Harus engka zikir tertentu, namo lakkaita de to nissengi. Amalan tertentu ada orang lain tidak tahu. Rasulullah itu punya amal rahasia. Jadi mesti engka. Apapun itu. Bahkan namo olokolo mi panre, orang tidak tahu. Itu tidak masalah. Nanti itu bisa menjadi syafaat. Apa iya ko amalata meme ya dan doang ya. Saya itu selalu mengatakan begini, Pak Bu. Mungkin saya penceramah yang salah satu penceramah dan kita di NU memang begitu. Saya itu, Bu, terus terang upodangi, makkeda saya itu penceramah yang selalu sandar ke ulama. Jadi selalu sandar ke ulama. Istilahnya sandar ke ulama, saya itu kadang kalau misalnya saya di wilayah Barru, pasti saya bertawassul ke Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Kalau saya di wilayah Sengkang, pasti pertama itu saya bertawassul dengan Gurutta Kiai Haji Saad Hasan. Kalau di Belawa itu Gurutta Kiai Malik. Di wilayah seperti ini, saya itu pasti bertawassul ke ulama. Kenapa? Karena dia adalah wali yang tidak mati di sisi Allah. Kita mengambil energinya itu. Iya, penting sampaikan. Nasaba iya ko idi metama suruga, nasaba amalata ai pajai. Iya tona makunru, iya tona cedde, iya tona. Ya kan begitu? Ina tania syafaat manrasaki. Jadi iya ko amalata meme rennuangang ai siladaki. Makanya apalagi sekarang, dena pada sahabat, sumbangatta lagi dena pada batena sahabat massumbang. Iya sahabat massumbang, kan abbere bammi. Upu idi tu silada rekeng. Depi gaga iyaro makkeda nabbere bammi onro adina, makkeda idi lo, loni mala, engka to onro adiku ko tilaleng, lo bani tala. Depa inru lettangi dia ro patuli makkeda ke menokro cappuri. Begitu. Padahal itu sedekah yang bisa mengobati penyakit yang dokter angkat tangan. Saya pernah tanyakan ke beberapa tuh, pekko carana buraiwi lasae narekko, kan dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasamu nasaba passidekka. Kega na passidekka na massu wedding mabbura lasa, makkeda to panrita, oh, dena iya manenna. Jadi ko engka meko massidekka wedding burai lasae, usahakan iyaro passidekkae sarahkangi tauwe pemmalangi alena. Maraji-raji buto. Iya. Iyale bammi. Oh, iyalengi kata sandinna nomor rekeningnya. Ah, ini jopa ATM. Oh, itu parah itu. Iya. Iya, betul. Makkeda iya ko mulleni tania mettoi ko punna. Istilahnya ko muangga'ni makkeda harta ini bukan milik saya, milikna meto Puang Allah Ta'ala. Iya ko niga malengngi cenningeng okko atinna iya tauwe makkeda meka male seko, itu juga Allah yang mengatur. Itu agak berat. Tapi itulah sedekah yang bisa mengobati penyakit. Ka depa inrulle molai dia ro, namustase de to nulle molai. Masih bisa dibawanya, inaro makkeda massidekkaki de nissengi makkeda siaga. Iya. Termasuk kan ada sedekah-sedekah itu yang sedekah khusus. Termasuk hari Jumat, sedekah subuh. Jokkaki na tappa metto ati, engka tau tappa metto ati, makkeda meka sidekkai, leppa laloki sidekkai. Saya punya guru itu memberitahu, ke gurutta itu kasih tahu, podang enak. Iya ko agi-agi nattokeng atimmu tappa macenning, lakukan itu. Supaya aja nabelle ko atimmu maddimonri. Jadi biasakan hatimu itu, kau ikuti kata hatimu yang langsung muncul itu, supaya kelak dia tidak pernah berbohong untuk kamu. Jadi, iyanatu na tau panrita makkeda, iya tiaseng tau, tania tiaseng tau malempu, ko engka dompe naitte, taddenna dompe na te nalao bawai natirangi lao bolana. Tania tiaseng tau malempu. Sabbinna mi lempu iya. Iya, kega piaseng tau malempu, tau pasilempuengngi atinna sibawa pangelorenna. Itu yang berat itu. Inatu nakkeda gurutta, iya tu, iya tau mabessa itu, gampang. Saya itu begitu, Pak Bu. Ya, ko engka gaga macinnai. Ya begitu. Makanan. Inatu nakkeda gurutta, ko macinna ko manre doriang. Na masoli ladda doriang, yang dede dengan di melihat doriang, pop ice rasa doriang na melli. Begitu. Aja massekkekangngi tigerro'mu narekko meloki lo muya dalle. Itu yang dipakai orang. Iya. Kadangkala kan kita begitu. Macinna ladaki manre dorian, nasa sialli dorian, nasa 300, aku nasuwoi soli paga, padahal ciddi juta dina ketenniro. Kan begitu. Itu yang ulama kita dari dulu, dan saya punya guru yang memberitahu bahwa aja mo sekekang iya. Saba iya ko de mo sekekang itu kong kena cinnai, namo yang penting kau anukan. Insya Allah. Nalomo iya ko dalle Puang Allah Ta'ala matteru. Dan itu memang sebenarnya amal-amal sederhana, Bu. Iya. Tapi yang halal, pasti yang halal. Jangan pikirkan bahwa yang haram ini, jangan. Yang halal. Iya. Tapi makanan ya, aja na mabbene, makkeda misi mabbene, misi mabbene, jangan. Anremi. Kemudian, orang yang hamil, kenapa kita ambil 7 bulanan? Kenapa tidak ambil 5 bulan? Atau 9 bulanan lah. Kenapa diambil 7? Agama ini itu sarat nilai dengan angka 7. Tawaf itu kan tujuh putaran. Sa'i juga itu tujuh. Anggota sujud itu kan juga tujuh. Dua tangan, dua lutut, satu kepala, dua kaki. Itu kan tujuh. Kemudian langit itu tujuh susun. Tanah itu juga tujuh lapis. Dalam satu pekan itu kan 7 hari. Anak yang lahir itu 7 hari baru disuruh akikah. Kenapa bukan 5 hari? Kalau tidak sempat, tambah 7 hari. Kalau masih tidak sempat, tambah 7 hari. Berarti 7, 14, 21. Itu yang sunnah. Baru nanti kalau tidak sempat, baru cari waktu. Kemudian kita kelipatan 7 tahun. 7 tahun umurnya anak suruh sholat. Kenapa bukan 5? Kenapa 7? Itu Allah sebut lagi angka 7. Ini yang kita buka sedikit angka 7 ini. Makanya orang tua dulu itu kalau ada uangnya 77, naseng indo di. Gitu tak? Iya. Naparakai nengka dina pitu-pitu sitinro-tinro tellu atau eppa nasawa kaindo diku, de nacappu diku kong kamu iya manessani. Iya. Iya. Jadi kita ambil nilai 7 ini dulu. Makia, iyaro Puang Allah Ta'ala engka memetto aga-aga naistimewakan. Termasuk angka itu diistimewakan. Jadi de tu na pitu bawang, pitu susu langi, pitu lapi tanah, pitu akka pitu te maccenne ko mattawapa, iya akka pitu to maccenne ko massai. 7 tahun, kemudian 7 tahun tambah 7 tahun berarti 14. Di situ usia balig. Tambah 7 lagi disuruh menikah. 21 toh. Tambah 7 lagi berarti 28. Ya nengka tau de nabotti 21 sampai 28, aja mutajengi botti ko de nako 40 matu. Iya. Karena kemauan menikah itu di 21 sampai 28. Ya naliwangi 22, mamulai tu makuttu botting. Ya kita nih kena ipakomi ro jolo, anu jolo. Nah, nanti di umur 40 itu, kan makanya 28 tambah 7, berarti 35. Okko tu 35 la yase tambah 7, berarti 40 lebih toh, 43. Makanya ko okko ni 42, 43, 44, 45, di situ usia krusial. Magai namo pura botti meto botti pe mangoko tu. Puber kedua ni nasangi tauwe. Kan begitu. Jadi, ini ibu-ibu harus tahu. Jadi, tajagai memang ni lakkai tokoro. Iya. Nainnaukai tauwe. Pak, mega tu pangalakkai makoko. Tapi saya selalu kasih tahu. Insya Allah kalau diamalkan rutin, Bu, bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, insya Allah selamat itu. Itu aja, hafal itu, Bu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bisa ditambah bismillahi masya Allah la quwwata illa billah. Itu dibaca tujuh kali setiap maghrib, tujuh kali setiap subuh, insya Allah. Iya. Kalau dijamin itu, insya Allah keluarganya tidak akan diganggu. Amalkan. Itu ndak panjang doanya. Itu Rasulullah sudah digulungkan bumi. Maka dia Nabitta, purana nalullungeng Puang Allah Ta'ala lino. Sehingga saya melihat umatku mulai saat ini sampai akan kiamat. Makanya itu Nabitta nisseng curita maga perkembanganna sellengnge, nisseng to curita maga keadaangnge nakama lino. Nasaba pernah digulung. Pada reke ko pele makkeda purani palettu ipalari kase'e. Makanya Nabi tahu betul. Makanya setiap zaman itu ada doa yang disimpan oleh Nabi untuk kita. Setiap keadaan makkeda, iya ko pole sussae, iya mubaca. Iya ko pole mabbarebbana aromu, pole bawa tassela-sela dega makkeda maka, pasti engkau mengalami, iya mupake. Itu sudah lengkap. Iya. Padai oto makkeda iya ko makie servis, akkenna muservis e. Nabi sudah ajarkan itu. Mabbarebba aromu baca raditu billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya ko dena melo tenna pappeneddimmu baca surah Al-Kautsar. Nabi sudah ajarkan itu. Jadi idi tomi iya ko ta amalkan sikontak iya tu. Karena Nabi sudah ajarkan itu. Iya. Jadi ko ta amalkan insya Allah pannennungemmu, apalagi ibu-ibu muslimat. Cuma saya kasih tahu, menuntut ilmu itu derajat. Iya. Jadi ko paddissengeng tu ipatarakkai derajat. Iya. Makanya orang yang Rabbi zidni ilman nafi'an kan. Jadi kalau ilman itu nafi'an. Iya ko barakka, tania ceramah. Iya ko barakka itu wirid. Iyarega ratib. Makanya saya minta ke ibu-ibu muslimat, disandingkan selain yasinan, harus juga baca ratib. Karena untuk berkah itu ratib. Kalau mau untuk ilmu, makanya biasa kan engka tello, saya sering didatangi orang itu, "Ustaz, minta berkah." Saya bilang, "Kalau minta berkah, jangan minta ilmu, tapi amalkan wirid, amalkan ratib, itu untuk barakka. Tapi kalau mau untuk derajat, ilmu." Makanya orang yang ilmunya itu tinggi akan diangkat derajatnya. Tapi orang yang selalu mengamalkan wirid, zikir dengan ratib, itu akan diberikan keberkahan. Jadi, ya ko barakka tasappa, ratib dibaca, wirid diamalkan. Tapi ya ko meloki yakka derajata, ilmu yang ditambah. Makanya di NU itu selalu pakai dua alat itu.